Good morning. Ngasi irai numit ki card message yeminar se ado irai numit se number se haragana number da haragana 71 leire aduga kaladana sky blue gumba sina bibe ko ado ahambada nunti gi yengboda ma adumaina hadi card message yeminar se aduga timing ngasi gi oina timing of abaga happy yengase ko sidagi 3 cards nomagi Ngasigi kari energy laike habadu to happy yengse ko card ki energy se card number 1 consider 2 consider natraga 3 consider ko ahum sidagi ama choose tawro ko haidi engon da sum attract tawdo 1 number se khange ngasidi natraga 2 number se khange natraga 3 number se khange habadu ko ado ahamba ani shuba ahum suba ko ahamba ise ko haidi sum aina ningba khotpa se phango thungo haiba lei ko haidi ngasigi oina kaino ma chakkadaba lei adu do haidi aina chatoriba thabak se haidi mai pakadra pa oidra kai ningjing mangjing na ba leiba khopa ga leira so hamde sum ayuk sida ko ayuk sida akogi chatpa matam da ko haidi manifestation gumba tawbani khangde manifestation haida phammaga tawba khopa adu natraga so atopa to manifestation myam ma leina ko adum chatna chatna ga koina wakhanda khanba khotpa adagi number si ba kai harasina ko aina ngasai number 71 iyo kholo ka hado number si la chappa colors ngasigi oiba color machu shelaga chatpa gumba adagi ngarang aina thagat khia video important oiba days numit taw haibane ba haidi aina coins tawra taw ha nunti gi thabak chappa taw haiba natte ba important days haidi nunti gi important days ti kashu oidena haidi maru oiba yamna maru oiba haragadi agi job ke chattoine interview ge chattoine achauba thaba amagi samna haibada case le na khalase case to gi relate oina ai ngasi keno tae adu noina chatpa thamu haibne ko nunti gi thabak macha chatpa da thamga da natte ko adumaina haidare sida ko haidi ngasi gi important gamba leiragadi ko adum aina khalliba poto phangbo khopa adumaina oina oi ko aduga ani shubasina ko ani shubasina amuko sidana amu basically keno lae ko sida laise ngasigi oina phai ko siso haidi something new things new opportunities kumba adumaina lai ko sida number 2 gi se haidi anoba thaba ama lakpani khangde anoba chance ama lakpani khangde anoba kenoma mina kenogumba bibira offer gumba bibira pani khangde ko amaina oina oi ko haidi mi adagi friends daga haraga choko anoba maru kumba thengnaba khotpa adumba lairi aduga ahum subasina ko haidi ware hairagadi ko chokthaba do isha se ko isha chokthaba khatang natabi do wakhan ga loina waba do aina tawriba kholiba mayam se na ko adu na amu yam tandharak pa do isha to ko haidi tandharak ko pa kem tawning haidi kem tawning kem ta haidi makha ta na haidi aina tawri thaba se oirodra kaina khanba do ko khanganu ko do haidi ai tangkhai ma hena changjal abne aina hotna doriba thaba sida ko haidi tangkhai ma hena changjal akune ga in chak thongba ga haisina ko chak thongba injang je mundora kan sida ꯇꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯇꯟꯊꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯨꯟꯁꯨ ꯃꯨꯜꯂꯔꯣꯏ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯒꯤꯞ ꯑꯞ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯗ ꯁꯦꯜꯐ ꯗꯥꯎꯇꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯋꯦꯀꯣ ꯁꯦꯜꯐ ꯗꯥꯎꯠ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯃꯣ ꯕꯤꯂꯤꯐ ꯊꯝꯃꯣꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 5ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 53ꯗꯒꯤꯅ ꯄꯨꯡ 5ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 40 ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡ 12ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 1ꯗꯒꯤꯅ ꯄꯨꯡ 12ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 22 ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ 3ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 4ꯗꯒꯤꯅ 4ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 35 ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ 8ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 42ꯗꯒꯤꯅ 8ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 22 ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ 13ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 1ꯗꯒꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤꯅꯤꯀꯣ 13ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 1ꯗꯒꯤꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ 3ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 59 ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯠ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯦꯀꯣ ꯃꯦꯝ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ